Mepik ano dan mari. Bebek kebang saya birik lo. One, two, three. Me non alam so pen hedi. Yo. La theklong hodon ra tum la cho nang pu lagi. Ini bah. Yo. Family, good morning. Kadokave aphan sitame adap aphrang kardom de. Lapen don mari atum pini a-vlog nangpaklang abangke prekpik anji lasi. Kadokave sitame bangso a-video kecheng kejut nanglangdun non. Arnivang netum mane son family vlogs pini si hai si nangpaklang lang mane di. Pini ke don mari atum challenge vlog si nangpaklangpo. Lapen pini ke challenge video si nangpaklangpo. Pilo spicy, spicy 2X don mari atum bangtum kipupu birik sopik puma di laso spicy abang hedi lasi netum tame pini try lang pulo. Non abang ketun me po, pakar me pakarpo lasi kecheng kejut nanglangdun de kadokave sitame. Ahormu ke lahenlo yo, yo. La hom phli lo yo. Spicy lahenlo don mari atum ho. 2X yo. Birik sopik lo don mari atum sitame pini netum sitame try po. Krunghi birik hau hi sitame dolap lo yo. Lang na chevan ya jare lo. Adim abang dak lo yo non hemsor abang. Hemsor abangke me thorbom lo yo. A-place ke yo Buguri arum don mari atum yo. A-place ke di Buguri arum along yo mane domepik am yo adim non. Chipahai mana? Chipahai po. Wah, chipahai dei don mari atum sitame hai un jini un ini am ni bai chini pin lo. Sitame ne ta penang do he. Pahai haning ta bor-ipo lasi kadokave sitame a-video abangke nanglangdun korno keklem kejut an. Remdet lote birik chovek nangpo. Mari atum non abangke me pakar ejat et lo anparte yo alang paso lo don mari atum alang. Pini first time nang don mari atum netum challenge video buka banai hedi lasi kadokave sitame kecheng kejut nanglangdun de. Masi lapen kehai ma, masi kerem ma nanglang de. Lapen don mari atum channel jongsi kevang chenglang pulo tangte netum channel lo subscribe non. Subscribe non de lapen like pinon, share non, comment ta nangpinon de kadokave sitame. Next video pisi nangpaklang nai ma labang thante kan. Family non abangke masala yok lo de. Non abangke yo kemen do mati di. Non abangke don mari atum kechui han lo enam puni abangke lasi. Kadokave sitame nanglangdun bom. Es lahen na yo alu abangke chui han lo nangke-en lo lasi kadokave sitame nanglangdun bom de. Guys, non ne men ejat et lo yo, anparte non abangke kechui han lo ta enam ejat et lo, anparte non abangke. Hala alon lapu bivet vet nai de. Nangpaklang lok lok ni. Yo family yo. So guys, non abangke yo, tanglo non abangke hek lo yo. Wow, pini first time lo de lason a-vlog si banai he don mari atum yo. Don mari atum non abangke yo, tangthai ya thai lo, sob ready lap lo yo. La, mane video ta hedi, mane camera stand pensi bikok lo, mane ase helo o thai he di don mari atum sitame, nanglitum, nelitum along video mane mobile nangke-odun ma, uder mati di. Amatsi abi. Camera stand pensi bikok la, camera stand ta chebeng ran lo don mari atum mane paklangpo, anparte yo non abangke thik lap aya lap lo yo, pu ta lo, pu ta lo lasi. Ko-ansi chome ma lapen ko-an birik so ma sosi ma, ase bi-o sitame don mari atum nelitum video abang achar ansi bikok pensi video banai nang mati di, camera nang-odun ma ave mati di lasi. Pini first time lo challenge video kabanai lasi. Mo kaprek kaprek a-video vanbom nangji pusitame nanglitum bangso a-video along comment nangpi-ik non, lapen channel along subscribe kherang pote subscribe noi, lapen like, share, comment ta pinoi lasi to. Non abangke a-video le start lonang to. To, one, two, three. Pini first time lo donmari atum netum challenge video bonai di. Apu lang. Pini first time lo lasi kadokave sitame a video abang lang ver no kita me jura. Kita break so vek an sini. Ya, so. Lang la jun nong le donmari atum. Mane pini a challenge video ke hai break so ta. Ami kri vangthupo family. Adam. Ingnek hinglo kehai lo pu ma labang. Donmari atum ne ketang na ya. La an man me tang challenge non hai donmari atum ne ya. Birik sopik donmari atum. Yo, donmari atum ne ketang alo yo. Yo lake dopik ano yo donmari atum. Ne chetang alo ne haidet lo ya. Ne buti pum cholongpo donmari atum. Amar te labang hai di. Rem te lo mati di la cho nangpo. Jong he chun ita adha bagi cho pek nang lake. Cylinder. Wah. Yo, donmari atum lake un-ilo tha. Rem lon na. Rem lo birik sopik ah. Ayo. Nyanda mang lap lo. Yo, donmari atum mane di ingtur da. Birik nangkru laban lo ingke er chop lo. Unka nang-ivang lap donmari atum pini first time lo lason challenge video kabonai hedi lasi kadokave sitame a video abangke lang hoi lapen like, comment, share hoi de. Yo lata an nangchodun un ita di nanglitum aphan ajoine aduk dopik ano ya. Ya redang lo bip manta. Yo lagi ahin do ulan donmari atum. Une den. Sitame non alam so pen hedi. Yo. La theklong ho donmari atum la cho nangpo lake. Tiki up tamen ejat lo hek ejat lo lake first fight abang lo de lake. Kehai abang lo lake kerem abang nangpo ya. Ne lo kerem abang ya doma. Non ta nang subscribe pino hen. Ning oi up ne subscribe pino. Non abangke kerem abangke la birik. Birik rusa, birik rusa donmari atum mo pen spicy ta birik sopik an mati di lasi non lata chinong. Cho non nem. Ini ba. Wow, yo donmari atum cho det. Atum birik cho det lo theke. Birik song. Anam birik rusa che di cho det lo donmari atum. Ta hem dam nang. Lang yo long det lo dak. Donmari atum ne abangke lake ne. Lang cho long kehai. Masi lang abi beda lo ke bla. Kehai abang donmari atum lake yo. So. Au, tasty yo donmari atum kachor i ong lo lake. Lasi donmari atum chepahai nang kadokave sitame he. Yo donmari atum bukti dai chotang. Channel abang hedi subscribe de kadokave sitame. Tasty, tasty. Birik keso ong lo yo anu amahang arna yo er la donmari atum tenge. Ne abang thang thilai hedi anta ne ta ipokhu chailo donmari atum peda pen ancho chelang mati di. Nanglitum aphan challenge video si nangvanpi aphan lo lasi. Lasi lason thakthak a video nangtum langver lang pulote channel abangke subscribe vek non de lasi mo next a video. Comments along pino. Mo next a video abangke pisi si a mo video next si video chepahai vekpo. Birik kecho stung os birik. Dia na man la tu lasi mo next a video ke de donmari atum kopi a video si vanai ma kopi a challenge video si vanai ma kadokave sitame la netum a video along comment nangpi non lasi. Pini a vlog a video abangke la-an lo lasi kadokave sitame kechem kejut nai lang non pot choro lo lapen chuning ri lo kadokave sitame channel subscribe kelang atum ma teni nipin pen subscribe non lasi. Pini a video ke la-an lo lasi mo next a video along le chetongthu bom ma. Tata da bye bye family. Yo holai kedam lok lo donmari atum.